Ọ ye wẹ vbene ọ ye ni. Kakabọ, kakabọ ye mwẹ. E landlord, carpet kẹkẹ form ne ọ ghi rre ugha ni. E carpet kẹkẹ form. Ya, ẹ i kẹkan ni. Wẹ sọ ni a ni mẹ. Wẹ te yo rre ban, mẹ viẹ ni hin owa rre nẹ. Ibiẹka na ya ya viẹ vbe ọ rre gha vu. Ya khama iran ne iran viọ ẹre. I ya ye wẹ urhi igho lele egbe rre. A, u do ghẹ ye otọ nẹ. Igho ni wa gbe mwẹ. Ọ guẹ. Ọ wa gbe mwẹ. Ọ wẹ, ọ ye mu guẹ ẹmwata ne ọ rrọọ. Yeah. Ẹhẹn, ọ gba. Kakabọ. Vbene uwa wa kpa nian, wa ya viọ emwi do la ọ. Ma, I mobọ vbe a su gha mẹ a ye otọ vberriọ. Bọmba na mẹ dee na. Dọmọ. Lahọ, lare nẹ, ne I do mianmian. Inu uwa khian gba rrọọ re? Ma wa tẹ mwẹ ne kherhe. Ọtuẹn ne kherhe. Iran ni kẹ ghi. Ma eva kẹkan na, ọ kẹ wẹ mẹ. Baby, ọna. Afianma ẹrọ. Ikẹ wẹ o. Bọmba na dee na. Dọmọ o. Dọmọ ba wa. Dọmọ sa. Dọmọ. Dọmọ wa. Dọmọ. Egbe wa da ma do. Edia vbe ye. Dọmọ, epa wẹ wọ na. Epa. A ma wọ na fianma nọ. Dọmọ. Dọmọ sa. Pa dọmọ. Epa, epa. Ah, Agbisan gbọ ye mwẹ khu yi. Agbisan gbọ ye mwẹ khu. Wẹ ma miẹn 2 inches foam wẹ kẹkẹ vbe carpet wẹ vbiẹ khu ye oko wa. Epa, okhian ma egbe ne odugbọ nọ na. Okhian ma egbe ne odugbọ nọ na. Ọ ghe nọ ghe wẹ, ikhian ma egbe ne ọ khu igho a. Ikhian ma egbe ne ọ ma emwi na ye igho. Ẹghẹ mẹ na khama uwẹ wẹ ne u rhie igho mẹ. Igho ukpọkpa mẹ. Wẹ ma wẹ rhugba ẹn. Ẹ na mu gha, wẹ na mu nene ọmọ igho. Ẹ na wa sẹ. Oh, what the prudence? Gbusa ẹmwẹ ku. Mẹ wẹ ye bo gbọfọ ku. Eh? Wẹ, a te bi wẹ o na yu mu ra motọ. Mẹ ọ ka suẹn school khọ wẹ. Wẹ te o ka wẹ a ye school. Wẹ a do ye bo gbọfọ ku mẹ. Eh? Lare, mẹ ọ je school ẹ mẹ yo, standard 3 ẹ khin. Wẹ dọfọ. Epa. Mẹ wẹ a ye bo gbọfọ ku. Imẹ che bọ nu ẹ o. Imẹ che bọ nu ẹ nian. Iwẹ wẹ dọfọ. What prudence? Okay, be hẹn yu nian, epa, be hẹn yu nian. Eh? Wa ho, ma je, u na ho, ne I guẹ zi, ne I guẹ zi enu a ho. Eh? U rhie igho vbe mẹ. Rhunmwuda, mẹ wa họn wẹ igbenu wẹ ye odọ na na, iwinna wẹ ya winna, ọ fi obi eva, ẹyẹn wẹ ya fi vbe odọ. Vbene u rre na nia, u rhie igho rre I guẹ zi enu a ho, ẹ i gualọ igho vbe rhie ne owa na. Uwa, te igho ma ye vberriọ, u wa viọ erhunmwu gberra, wa rhie enu gbinna. Ibiẹka ya rre odọ, ibiẹka ikpia, iran wa viọ enu gbinna ne ivbi eva. Ya gu eso zọ sẹ ne uwa lele ovbi ẹki iran. Ọni mẹ, ẹki ni gbinna. Iye ni. What the prudence, epa? Oh, a wẹ una tẹn ma. Ya ka ma wa de susu, ẹki susu, esa kevbe ye hu. Mẹ wẹ zẹ ebo ma, I ka warn you, wẹ gha ye ebo ni gbọfọ kọ, you are a dọfọ. You are a dọfọ again. Mẹ wẹ ye ebo gbọfọ kua. Epa, what the prudence? Epa. Lare, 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 ọ ma ẹgba. Ẹmwẹ ne I viọ ye iyeke owa. Wa fi ọre nian, u do viọ ọbọ na, u viọ arhieke, u viọ rrie, vbe vberriọ wa wegbe rre, otiku okhuẹn na ya vba ẹre. Wan. Epa, what the prudence? Epa. Ọna mu imọ ru nẹ, wẹ wẹ wa te gbe vberriọ, you are a dọfọ again. Ah, ah. Mẹ ne ọ ye model school wẹ a do ye ebo gbọ fọ kuia. A ru wẹ, who are you? Ọ gba lọghọ wẹ bọ. Igho ni mẹ nian. E business ni na invest igho yi. Uwẹ ọkpa invest yọ. Ọ sẹ igho sẹ mẹ rọ, ọ ghi mẹ vbe rọ, uwẹ vbe rọ. Business fail na. Anyway, ata mi mia. Igho ni mẹ, mẹ ma igho ni mẹ, uwẹ rre na. I khama wẹ na. Eni ye ne si mẹ, uri do ni ghi eni e. Igho ni mẹ. Kẹlẹ gburu kọtọ. Wẹ tenant mẹ gun wa na. Ẹ gi landlord mẹ rọ. Iwẹ ni wa tama wẹ. E business ni. Wa stress mẹ gbera na vbene wa guan na. Wa wẹ bọ, ma righo mẹ wọn. Ah! Wẹ, na ma mi de na le. Wẹ try na ti ma o. Urhi owa na ukhu o, owẹ erha nọ. Ọni ma ka mẹ igho mwẹ wa do rrie. A ru mu enu ne ọ ya ta urhi igho ni mẹ. Ẹmwata nọ, sokpan, igho wa tama vbe rẹghẹ ye na. I ghi mwẹ ọsa, a rrie owa. Evba wẹ na ba ẹko. Sokpan, iwẹ evba na ba ẹko, igho ne u rhie mẹ. Emwi ne u ru gha ukẹli, ya ruẹ, ya si omuẹn rri, igho gbe mwẹ, I mwẹ ọsa. Ọni vberriọ. Iwẹ ni ghẹ de tu wan ayọn gie eva mwẹ, ayọn iwẹ aro nuẹn nian. Ọ ghẹ zọ uwu hae. Imẹ, igho rhọkpa igbe mwẹ. Ọ vbe ma vberriọ gie eva mwẹ. A wẹ sẹ ẹdẹ na te vbe ru nuẹn. Since uwu vbe rhie mẹ, gbogbo, I ya nuẹn. Ọ fu ẹgbẹ ne ọ ma. Wẹ ọ. Igho mwẹ mọmọ, imẹ, ya ti kuẹ kuẹ, iye mwẹ mẹ nọ ni mẹ ni da igho. Aro mwẹ kuẹ ni. Pardon. My brother. Ao, wẹ ọta na ta ye otọ, ọre ọta ni. Ẹmwata ni. Wẹ, wa ma vbe rhie emwi ni gratuity kẹkẹ bonus wa, wa rhie gu mwẹ. Wẹ mẹ ọma sẹ obọ ẹre wẹ ni nọ. Mẹ rhunmwuda uti wa si mwẹ. Epa, iro ni nọ vbe ọtakpa. Igho wa kevbe igho ni ma mọmọ obọ ruẹ, ena tama rhie nuẹn. Ọ rre guẹ. Ọ ni sọmọ obọ. Ọ sẹ obọ. Ya, de bonus ọ vbene uwẹ ghi gualọ yi? De gratuity ọ vbene uwẹ ghi gualọ ni ma rhie nuẹn? Eh? Tota ye owa, wa ka ye obọ ka ye owẹ, wa tota, ẹwinna o, wa khẹ bonus, wa khẹ gratuity ni ma do rhie nuẹn. I wa ya ne ọ ma sẹ vbe uwẹ ya, e ya rre pension board yan, ya si osa. Eh? Arriọba ma khin nọ, nọ pay gratuity nọ ma. Federal government ma khin a. Sokpan ẹre ima gba ta nẹ. Ima gba ta. A wẹ ko a gba mọ, ọ ghi gba vbo. Ẹ dia ta. Ẹmwata, ako ya ne ọ gba agbọn, ọ gba vbo. U ma miẹn ako ne ọ kẹkẹ ye odukhun. Wẹ ma miẹn ako ne a gba mọ, ọ kẹkẹ ye odukhun. Ẹ o. Igho mwẹ gbe ye vberriọ. Wẹ mi mẹ igho ne wẹ ya wẹ business. Te ne ọ ya sẹ wẹ mu wa rhie share vbe mẹ. Wẹ sẹ egbe ne ọ ye vberriọ. Do mwẹ vbene wa ta gun kpa na rre. Igho, wa rhie igho ye bank. Ọ gha 1 million, 1 kọbọ ya rhie interest yọ, 1 kọbọ. Ọ khẹke wẹ vbe rhie interest ni ma vbe igho ni. Vbe bank a sa vberriọ na kara. Wẹ ni ghi mẹ nọ vbe bank. A ma ye dẹ ni ya ghẹ 20,000 naira ya suẹ. Ẹ wẹ na wa biẹ. Isusu gualọ gualọ ma khian gbele ẹvbo nẹ na. Erriọ nua. For wetin? Mẹ i gho ne uwa rre, wa ya gu igho, wa ju khama mẹ, wa rhie gratuity. Wa si gbe nọ, gbe nọ. Ah, ah, wa, wa. What happened? Igho na ta lele mẹ lele nọ bọ. Sokpan wa titi rẹ na ta. Vbene a tie ruẹ? Rita. Rita. Mini wa ma. Ne I khama wẹ, imẹ Abuja mẹ stay, NNPC contractor mẹ khin. Imẹ ke Abuja rre do miẹn business partner mwẹ, so moto na wa develop fault, Benz E-Class na develop fault, so. La, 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 ọ sẹ. Wẹ gu mẹ emwi kpataki ne ọ khama vbe la, ọ zẹ get a room, inu wẹ mẹ dẹ na mu ya vbe. Inu ta wẹ, inu wa girlfriend mwẹ. Wẹ a girlfriend mwẹ, igho problem wẹ. Igho problem wẹ, anything at all, ne ọ ya kan igho nẹ, wẹ wa sẹ ya, mẹ ya ti ya gba ọghe ni. Wẹ wa ka wẹ a gha girlfriend mwẹ wa nọ, that's. So, ehere ne uwẹ wa dẹghe vbe egbe imẹ na. Ọ ma rhie ma wẹ, iye ọmọ ne u sẹsẹ. Ra, ọmwa ne ọ khian dọlọ ma gbe yi gualọ. Ọ ma rhie ma wẹ vbe. Ẹ o, I ma, that is, iye ne uwa esọn mwẹ, esọn mwẹ, ẹgua mwẹ, wẹ a esọn ghi mẹ, ẹgua ghi mẹ. As you see, igho la yọ egbe rre, mẹ wa gbe mẹ wa ya, igho ne uwẹ rhie gua mẹ, igho ya rhie ne uwẹ. Mẹ mwẹ igho, mẹ mwẹ igho nọ ba mwẹ fian. Wa gua wa ta lẹ mẹ ro ni. Lare, vbene uwa miẹn nena, I wa fo mwẹ gualọ ne a fẹ kua vbe wẹ sọ mwẹ zẹ. La wo wo. Vbene ọ ye ni. Wẹ gbo wo wo. Vbene ọ ye ni, de a ti rhie mẹ, mẹ kua. I ma de guan fo wa kpa. Ma blame wẹ. Mẹ i blame wẹ ba. Vbene a vbe rhie ẹba mọ, eko na vbe rhie ẹba mọ ya. Deghẹ ne ọ ya rre. Iya, ẹmwẹ yọ vbene ọ la, emwa lade. Wẹ ya yi. Zẹgbe. Ọ yu ẹse ẹse fa na. Hello. Wẹ hẹn mẹ. Pardon, a kha ma wan. Deghẹ u ma rẹn ẹmwẹ ne I gie egbe mwẹ ma wẹ. Mọ ebe di kapọn. Vbe ọ okpia na rẹ? Pastor vbe nọ, a ma miẹn egbe. Gunu ẹni. A sẹ wẹ. Ohan ma mu uwẹ wẹ mwẹ Osa wu ha. Uwẹ te u khian mu eya gha. Gia mwẹ, igho ne u mwẹ okpia na ẹvbo. Kelly, e joke gha ye ẹdẹ rre, iba wa ya gbọdẹn. Wa wa sẹ wa igho wẹ wa rre uwa zẹ vbene wa guan na, u bu iran di wa do rrie. Epa wa dọmọ, wa gui. Wa dọmọ. Jolly. Wọghi, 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 ọghe na da wẹ na. Iye, a na khin ọghe na da wẹ, u miẹn accident ọ wa gbe a. Wọghi, iye, vbe hia, wa la ya gu vbe rhie obọ nẹ na. U kpa ma na, I gu vbe rhie obọ nẹ. La ọtẹn mwẹ, ya, ya, ne u tobọ kpa ma gba khian. Ne I mu uwa rre hospital ya. La ya, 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 wo la, ya, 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 la, la, ya, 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 la wo, la wo, ya, ya, ne bọlọ wo. Ọghe na da wẹ na, la ya, ya, eko, eko, eko. Gẹdẹ, gẹdẹ, ọnise, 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 eko, eko, ọnise, eko, eko, eko. Ya, ya, la wo, ya, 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 ọnise, ọnise, la, la. Iba tu wẹ na ghe na. Ili gu eviọ. Ya, ya. Akugbe ya wẹ iwinna uba. I na ta lele ọmwa, wa ghi ye ebo khian, ugba emwi na gbe ẹvbo uwo. La igualẹ ẹwaẹn vbe na ta. Ẹwaẹn vbe Nathan ọ rrọọ erhu owa, sokpan ẹwaẹn rre owa. La gu mwẹ tie ẹre. Ẹwaẹn! Ẹwaẹn! Ẹwaẹn sẹtin! Ẹwaẹn! Vbọ khin? Agbunu je ne na mi wẹ gu. Ẹwaẹn. O nẹ mwẹ. Kọ brother Baba. Ma dede gbe o, mẹ kiri na ye. Brother, ma ji mẹ o. Ẹ wọ ẹwaẹn. Mẹ nọ. Mo ẹwaẹn sẹ vbe ya. I na gha na ta lele ne lele unu agbọn. Wa kugbe. Akugbe, ma wa. Akugbe rre hospital. Dọ wu dọ fe. Mama rẹn, e doctor wa ma na rhie 20,000 rre irẹn come see treatment. Vbe owiẹ nẹ na miẹn emwi iran gbe, ọ wa bleed, ẹ na mu a rrie hospital, ẹ na wẹ ne I do tama uwa. Akugbe rre hospital, isẹ la rre. Da wo wo. Okpia ma hẹn. A vbe miẹn ọkpa ima sẹtin vbe zin. Deghẹ ọ wa wu ne wa tama ima ni. Ẹ, ọ ma wu, ọ ye rre agbọn, ọ ma wu. Akugbe ye rre agbọn. Ọkpa nọ, wa bleed kakabọ, obọ wa ghi ye ne uwa rere rhie igho gie doctor ne make na commence treatment. La, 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 wa lẹ khian, ah. Ima ghi, okay, ọ hospital, mẹ wa agogo lele ya. Ima ghi ya ni hospital, eh. Awe wa ke wa lẹ khian na ọrọ mẹ. Brother, ẹ gui. Mẹ na address in hospital. Address in hospital. Sako. Na zẹkpẹ. Sisa la, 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 la. Ẹ ma, ije vbọ ye rre agbọn bi ma. Ẹ wo, ọ ma wu, ọ ma wu, Akugbe ye rre agbọn. Obọ wa ghi ye wa rere ni 20,000 gie doctor, make na ya gba ọghẹ. Rhunmwuda obọ wa da gbe emwi ne iran gbe ẹre, ọ too much bi. Kai! Ẹ ghi rọ. Ẹ wo ma wu. Ah, vbe ma sọsẹ ẹsẹ, ọ wa do wu ẹ. Ẹ, ah, no. Ọkpẹni mẹ ghe ọ wu, mẹ ghẹ khian tọ. Ẹ wo, Osanobua la nẹ gie wu vberriọ. La ogie do ẹn kene nene hospital yi. Ne hospital nọ rre Iriaghe Mission Road nọ. Ẹhẹn, do wẹ họn problem rọ, nọ khin wẹ, Osanobua nọ la owo ne gie wu. Deghẹ ọ na ya rre agbọn, problem rọ. Mẹ wa rẹn vbene a khian wọlẹ, wẹ sorry a dime. Ẹ o, a wa gba ọghẹ, igho ma, igho ma gu ẹyan. Ẹwẹn. Vbene u na rẹn wẹ ikọbọ ẹkpo irẹn rre owa na, then ọ ma te mwẹ 20,000 naira, wẹ na wẹ. So ni ya, so kpano ya ra gbọn. Ẹwaẹn ọ ma yan wẹ. Ẹwaẹn ọ sẹtin, ẹwaẹn ọ sẹ mwẹ ya. Wẹ so ni ya, wẹ na khian la, wẹ wa so ni ya, so kpano ya ra gbọn. Ọ ma gele ya ra gbọn, ọ fi. Wẹ sure? Igho gha fi. Hiu! Kugbe wu mẹ. Iye mi, kugbe wu. Hiu! Emwa ni ya gbe na. This is my water. One more. One more. Uncle. Oh, yes. Iyayi wẹ, there's no problem. Mẹ, ọre Honourable Obọ. A gha khian tie ẹre vo, a wẹ obọ gha la khara, ẹ sunu, a ma yan unu, a ya ru ẹse. Amen. GCON, Special Adviser to the President on Women Affairs. Yes. Bogẹ. Oyo. Oyo, bra. Ogieva mwẹ na, ọ kha mwẹ ẹre nọ. Ọ kha mwẹ, Ọbọbaku, Agbọn Kọnkọn, JB, Spencer Conglomerate worldwide, nationwide. Ti ne tobọ ye. Chief, Ọbọgẹ. Yeah. Oyo. Wakọ. Yeah. Pardon. Commissioner Police, ọ call ima. Ọ wẹ ọtẹn ima ne kherhe ọkpa, iran rush iran rrie hospital. Yes. Emwa na. Yeah. Ọ wẹ emwa eso gbe, a ma wan ne ọ gbe ẹre. Ọmwa hia gbe ni amọ rre nọ. Yes. Okay, okay. Ọtẹn uwa nọ. Ọtẹn ima nọ. Eish. Ọtẹn ima nọ. Ọ vbe ta na sẹ wẹ, rhunmwuda wẹ ọmwa ne ọ mu ẹre rre, ọ ma sẹtin deposit igho kherhe. Okay. Igho tuẹn, then hospital na, ọ ma treat ẹre. Chief, ọ na wo. Ma mẹ, egbe vbe wa ta na, ọ ka sunu vbe hospital mwẹ na. Emwa wa mu wa rre. Mẹ ya treat ẹre nẹ, vbe gba ọghẹ, igho gbọ mwẹ yọ o. Ọ wa nọ mwẹ ni, ọ wa lẹ, ne imẹ treat ni, ọ wa lẹ, mẹ wa gbe ore. So, kevbe a ya aro vbe igho ya rọnrọn nọ mwẹ wẹ, a wẹ nẹ, hia mẹ wa sa mẹ. Yes, I agree, Baba, Baba. Are you not a qualified doctor? Qualified doctor, ma. Are you not a trained doctor? Very well, sir. That is a school where you, ẹ te iran ma wẹ, vbene a ya si ọmwa ya gbọn. To save life. Ẹ u ye. Wẹ vbe ye school na ya si osa. Deghẹ school na ya si osa wẹ, yo, only that way, a ya rẹn ki. Better. Eh? Okay, rhunmwuda ọ ma miẹn 20,000 kẹkan dee, wa na wa hẹ, wa ma ghi treat ẹre. Eh? Deghẹ ẹgbẹe ovbi ogue ghi wa nọ wo yan. Eh? Na miẹn kugbe ọ si. Rhunmwuda 20,000 kẹkan ne ọ ma si igho na rhie ne uwa. Come on. Eh? Hospital na, te ma ka. Straight. Ah, close hospital na. Your certificate, I will draw you. President of Germany. Elu baba wẹ. Ama ni wa ya sue, join an example. Chief, na wẹ ivia, na wẹ ivia. Ama ya sue example. Yeah, I mean, well. Chief. Mami, mami, mami. Vbe nọọsi ọ ye vbe gha vbe nọọsi vbe ọ nọ. Ẹ ma rre gu mwẹ guan. Ọ gha sẹ egbe gu, ọ vbe sẹ egbe nọ gba. Ọ gha vbe kan nọọsi, ọ vbe kan wẹ. Mami, nu ivia ẹn. Ẹ ma rre gu mwẹ. Mami, nu ivia ẹn hospital wẹ. Mami, mami, mami. Ọna Mr. President ta ghe hia. Ọna Mr. President tie efficiency and accountability. Yes. Chief, chief. To the attack here. Ọ wa sẹ na, ya wa ghi balance si wẹ. Ya bọ vbe, I te gbe try, ọna wo, ọna wo. But ndo sa bọ a. Ọ wẹ sẹ. Ọ wẹ sẹ. Mi sẹ, mi sunu atọ, ẹ gbe sunu. I can swear. I yayi wẹ single word ọre ọ ye. I think so. Ẹhẹn. I think so. Iro, ima wa re public ward. Avbe emwa ni yan accident ni gulo ni, ni gbe agbo ya gbe yo ewe, I gualọ. Gentlemen. Wa la ọtẹ, wa la, na ye de se ta gbe, I de utu we wa kite. Better. Ọ wẹ sẹ. Kẹdẹ mẹ. Ghẹ nẹ, egbe wa ma. Ọ survive. Ọ survive. Ọ make it. Sure. Sure. Ọ make it. Doctor, ima ka tama wẹ nọ, wẹ na ma ye, Abuja, ima ye. And again, a ma vbe ghi gbe vbe yan gha vbe sunu, a ma mu igho vbe lele egbe, a ma vbe mu igho lele egbe for security reasons. Yeah. And again, ma vbe gbe check in, ma rẹn wẹ ọ mẹ si okhin, ma compensate wẹ. Ma wa rre egbe rẹ. Okay. Da wo, emwi wa lu gha wu ima, lahọ, ya wa rinmwian. Wa rrie na ẹdẹ, ikpẹdẹ, igba vbe ẹdẹgẹ wa gba. All those fast food. Ya dẹgẹ la wo, wẹ ya dẹgẹ gba. Ma gha ye vbe, ya vbe rẹn gọmọ na gbọ wẹ sẹ. Wẹ sẹ, problem rẹ ba hin. Wẹ sẹ, da wo. Wẹ sẹ. That okay by you? Very well. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Da wo la gba wẹ. Doctor, doctor. Ehe te ima nọ ya sunu. Ehe te ima ya nọ ya sunu, ẹ. Ma kpọ Osanobua wẹ urhagbọn ma wu. Wa ru nẹ, na i te fi nẹ, u gualọ ne ọ ya sẹ owa, ma vbe wẹ Osanobua nẹ. Akugbe, ẹghẹ na nọ wẹ, ọ kha mwẹ nọ, ọ kha mwẹ chief, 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 chief. Agbọn, agbọn. Mi na gha obọ. Obọ alakhara, ẹ sunu, wọn lahọ. Chief, come, come. The driver ya mu moto ma yi. Wẹ mu moto rre. Okay. Wẹ nọ park ẹ da. Ẹhẹn, driver. Driver. Wẹ mu eghi ye ke dian. And mami, ọmọ yẹn ya treat ma tọrọ ẹvbo guan. We saw where ọ wa treat very well. Ẹni mẹ si ni priest abi wa, ọ wa rrie nẹ. Ẹ wa fian ma rọ ni. Na eva ya vbe gbe. Eh? Eva ya vbe gbe. Vbene ima ya vbe, vbe ya vbe ọnọ. Emwi na ru bọ ẹre. This hospital na wa close ẹ down. So gbe vbe ma gualọ kaka. Keke ni bọ ẹre, wa rrie nẹ. Ọ te tuo, ọ mudia kẹnẹ. Ọ tuo asẹ, ọ mudia kẹnẹ. I gha emwi na ra. Wa yi wa kẹ, for that, I go wa take care of that boy. Yeah. Okay. Done. Done. 72, 73, 82, 4. I gha khama ẹdẹrriọ. Wẹ vbe ta. Eno wẹ vbe wa. Iyo mẹ na. Wẹ hẹ ta. Baba, a ni na ko ma de. Gunwe. Ebe ni wẹ ke ọsẹ ti a tẹ wa gunwe. Tu wẹ ni to ghe ma wa ni ke mi ya to ghe. Ọ ha du wẹ mudia ta ta wa gbẹgbẹ. Iya, wọ ghi ọgho nọ. Ta lẹ mẹ rọ. A mu ẹmwẹ ye ebe, ukun abayọ. Wẹ ya gele, wẹ ta gbẹgbẹ, wẹ ya gbẹgbẹ, wẹ ya gbẹgbẹ, wẹ ya gbẹgbẹ. Wọ́n rọ, mudia. Ogbe wọ rọ. Mudia. Ahian. Nata. Relax. Nata. Nata. Rita. Rita. Show you the face today. Ọ wẹ Nata. Ẹ nọ. So, you like the guy tama ni wa ghi ghe. So, wẹ mẹ? Good evening. Tu wẹ da mi mẹ ghe. Nata. I ma khama ẹvbo dẹ wẹ I mwẹ ẹghẹ nuẹn. I ma khama ẹghẹ I mwẹ ẹghẹ nuẹn. Emwi ta nẹ na, I na wẹ ne u ya wẹ nẹ nia. Nata, u wẹ mwẹ. Ǹjẹ́ mi fẹ́ finish now? Kata, Subo. Subo! Ye obọ! Ko beri ya ẹwẹ. E na kpa. Ọ ewe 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 ne ọ yan okhuan. Emwi ne ọ gba. Izobo! Okhuo ne u gu guan na. Ẹvbo ebo ye. Ẹvbo ebo. Ẹghẹ ẹghẹ ọ ye wẹ khian vbe. Ọna. Ẹvbo ebo ye. Owa ne ọ mwẹ vbe Ẹdo na, ọ si yọn, igedegede, igedegede, igede ya khu. Ma wa sọ imoto nọ wa. Imoto ta wa ta poli ẹre ye otọ. Ẹghẹ ẹghẹ ọ ye wẹ khian. Ah, ma wẹ. A na te mi, ya te mi igho ma rẹn zẹ yọ. Ya yo ma ta ma wẹ, u rẹn igho. Oh, wa trust me. NNPC contractor. U mu ẹn nẹ. I gha ma wẹ, odẹ iyan ne u khian la, wẹ ke lọkpa leva le a, wẹ mu ẹn nẹ. So do a, ya rre wa. Wẹ mu ẹn nẹ, wẹ bo ma wẹ rrie. Wẹ bo. Wẹ bo ma wẹ rrie. Epa, epa, wẹ mẹ make call. Wẹ call bọ. Kọ, egbọ vbe ye. Doctor. Ọ gha tẹn obọ. Vbọ te hin? Te wẹ ne ọ ya de phone kẹkẹ charge am. Iran ọnii problem nia. Wẹ te rhie nene igho rre ne iran dẹgbe. Wẹ rẹn igho rhọkpa gbe ọmọ. Te wẹ ne ọ dẹgbe ne ọ gha dẹre, ọ calculate by the hospital bill. So that avbe ọtẹn gha ka Abuja nẹ. Ọ ma problem ẹre ọnii. Ẹ ya dẹgbe, degbe ya setting gualọ. Any camera phone, 10,000 naira recharge card online. 10,000 naira recharge card. Ọnii ma bun gbe. Kí ni ẹ̀jẹ̀ nìkan náà lóye? Wọ́n ní sí mẹ́lò náà. Wọ́n ní wá kọ́lé ra mi rẹ̀, UK ní kọ́lé yẹn lọ́dọ̀ ní kí n ta mọ̀ ẹ̀yìn ẹ̀ lọ́sùn. Erha vbe UK, iyọ vbe London. Ọkpa ẹvbo hẹn. Erha mwẹ rre US, iye mwẹ ọkpa ọ rre UK. Ọnii rhie ma wẹ, evbibiẹ ọre eva wa rre ẹvbo ebo. Ndanẹ, Akugbe, ya te nọ ọta kpa. Wẹ na? Ẹ kue mwẹ girlfriend. Ẹ girlfriend ya. Wa bu nọ. Nga kene wẹ ya sẹ emwa na, ọghọrọ ọkpa ma i gualọ ruẹ rre. Ya miẹn ya kọka. Ọnii wa ni kpẹ ya wa abiri. Ha? Ọkpa ma ma rhie ma wẹ ne I kẹ ma. Vbene imẹ ye o, mẹ wa ma. Ghẹ Akugbe, ọ ghe ne ẹmwata, I wa tama wẹ. Kene uwẹ wa la emwa na, ẹmwẹ ruẹ wa ye. Ọ vbe wẹ ni. Mẹ ta ẹre, ọ wa ye. Ọ wẹ, hospital bed mẹ ya, ka vbe vbe ẹre mẹ ya wa. Ọma, de nọ a ye ota. Bye bye. Kí wọ́n tó wà ní wá like mi, wà ní wá like. Ivẹ ni a le gu ẹn, very special. Wa like ẹn. Wọ? Ọmọ ni a de nene a setting. Báwo ìwọ? Fine boy. Rere wẹ? wẹ te ẹmwẹ na, wẹ ya igho gha work yan. Ọ zẹ ne khian na work. Ọ work na. Okay, okay. A deghẹ ọ gha work, imoto, ukpọn, kevbe ibata rrọọ, wa khin na miẹn ni. Ọ khọn tọzọ wẹ nọ na. Tọzọ wẹ nọ na. Uche rre evba. Uche rre evba na. Ọ ghi imoto ne ọ rrọọ nọ. A mẹ sẹ ya rent imoto vbe awa ọkpa. Eh? A work. Wẹ sure? Igho gha work, emwi ne ọ ghi wa rrọọ ni wẹ, wẹ ya bu ẹdẹ rẹ. Ọ gha ku ye ẹdẹ ni nẹ, ẹdẹ ne u bo nẹ ni, wẹ gha dee, a ya wẹ ne ọmwa ne ọ kẹke. Emwi wẹ ya miẹn kẹkan wa nọ. Ẹ ya fuck up o. Wa wa fuck up o. Emwa ma khian na fe. Vbe ọ ma rẹn ya sọn ya wẹ emwi na ne ima ka winna. Wẹ ya igho na gha work. Igho gha work. Iya, igho gha work. Ah, so, Ọhobẹwe vbe agbọn, ẹyobọ vbe ọhobẹwe. Ọhobẹwe vbe agbọn, ẹyobọ vbe ọhobẹwe. Ẹyobọ vbe ọhobẹwe, vbe nene agbọn, ẹyobọ vbe ọhobẹwe. Ọhobẹwe vbe agbọn, ẹyobọ vbe ọhobẹwe. Ọmọ wa gha rrọọ vbe nene agbọn. Ọmọ wa gha rrọọ vbe nene agbọn. Ọmọ wa gha rrọọ vbe nene agbọn. Ẹghi ono yo. Bros, ọ wẹ ne I khama ọyẹn de Abuja. Mercy. Ama u gha wẹ ne u ta ọma o. Evba obẹwe vbe agbọn, ayobọ wẹ obẹwe. Evba obẹwe vbe agbọn o, ayobọ wẹ obẹwe. Ayobọ wẹ obẹwe vbe nene agbọn, ayobọ wẹ obẹwe. So when Osanobua, erriọ emwi ne emwi ka gba yọ, Osanobua, uyan gbe. So where? Ni tama wẹ, the other day, na gu ẹgun a. One of my chairman mi, wa ka bọ wa gun ẹgun yan. Wa ka bọ wa gun ẹgun, ọ wẹ imẹ vbe kpọlọgbe ya nọ, ye vbe a vbe duẹ kese ke ya gu owa ẹse kẹ. So now, okay, ni wa do khama wẹ, how about taking you out? At least. You take it out. At least take you out, do a ladian, wa vbe fian, wa vbe de la. Ne u mu mwẹ ladian. Na wa vbe guan, na wa vbe rhie ne gbe abi. Ya vbe tuta guan, a vbe a egbe. Tell me, Aaron, ya. On Sunday, wa ma na. Hey, this Sunday. Sunday, 4 o'clock. 4 o'clock. Mama. Amusero. Mẹ na wa rhie unu nẹ banbanna banbanna. Ọ na wẹ ne I gbe ya de tissue paper rre. Mẹ te wa rhie mu egbe miẹn. Kai. I am finish. I wa wo, I na hospital. Avbe gate man o, security o. A i miẹn eke ne a ma gualọ ẹre la. Ma zanzẹ ya na ma miẹn. Hai! Ọmọ na na. Iran tube mẹ abi vbe ọ yẹn na. Ọ na, na miẹn wẹ etiọnrẹn ọnrẹn gha rre, irẹn ka mẹ tie wẹ mẹ, wẹ sọ ma rre igho mẹ, etiọnrẹn mẹ na be mẹ. I wa wo, I wa wo, ọ wa dupu mẹ. Now, ọ nọ mu ẹre o. Ya na just ẹ guẹ. I just ẹ be ya re guẹ, guẹ mi. Ọ tẹt. Ide. Ah! Why you call the war agbọn? Iye. I will soon in my own hospital. I will do. But na soon dey. Yeah. Nurse. Hey, 63,250 naira. How? The medical treatment na gha 33,250 naira. What about the others? Na va no there. Ọ ma wẹ ne I gbe a de camera phone rre, kẹkẹ 10,000 naira recharge card. Vbe gbe uwẹ a vacant hospital? Vacant hospital. You are mad. Gbo wa vbe hu. Nurse. Wetin ya do hospital? Ugi mẹ. Vacant hospital, ugi mẹ. Uwa ko ya. Huh? But doctor, what how we rhọkpa ne ọ rhie gualọ ne rhie nẹ? Gbo wa vbe hu. Usuọ. Wẹlẹ wẹ. Ke ne I khama wẹ, a gha miẹn wẹ ọkhan ne ima na miẹn, ima na miẹn, u hẹ wẹ igho ya sa ẹre. Ah, doctor, la wo. Wa igho ne wa ru na, ọti ọba, lẹ ọre. Doctor, la wo na. Leave here. Doctor, la. Ọsuọ nọ ma. Wa ko ya. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Anywhere. I just need a separate place where we can just particular man, you understand? Epa, ya ghi gha reverse, e go slow nọ rre mwa, too much slow. Ẹ worry, ọ clear the best. See mama hurry. Next time, no. Ẹ wa. Iye rẹ, emwi lọghọ mwẹ si gbe. Hey! Vbe na miẹn wẹ ne vbe khe hold up vbe a rre odẹ hẹ? Uwẹ 1 hour, 20 minutes wa fo hold up. Ẹ o, 1 hour na ya fẹ wa fo hold up ya na, mẹ khian hẹ nẹ. Na flight wa dey. The night you drive down, na driver man. But when it's not a zebra, no, ma suppose wait a while. Anaki, Anaki, wow, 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 wow. Wẹ ye ro wi mẹ na. Ẹ o, mẹ te wẹ, wẹ kha wẹ te si kpẹdẹ a wẹ a kpa ye owi mẹ na rre. Kpala ghẹ gbe iti ba ta. Wẹ kue yere wẹ, ẹ na wa gba uzọla ọkpa na. Fine boy, a ni tie nuẹn dẹrẹ gbe mwẹ tie na la wẹ. Ba ku, wa rrie. Wa rrie. Isan gbe isan gbe di. Owu imẹ ne uwẹ gha ye ukpẹ zan. Ẹ wẹ a do nẹ yi. Vbene I ghe wẹ na, isan na mu aro wẹ ra. Wẹ, wa ma mu orhirhi ma gbe kọ, wẹ na di di di, wẹ na ro vbe imẹ. Uwu a te vbe dẹgbe vbe di owa vbe ya fẹfẹfẹ. Owa ne uwẹ, uwẹ a de wẹ gha ro vbe imẹ, wẹ owa ne ma ma ghe ta, irriọ ẹvbo, ẹ wẹ a do nẹ yi. Isan na, u nọ ye emwa mu ẹgbe ra, a rrie owa ra. Wa! Gha ye ne biẹ egbe o. Isan gbe isan gbe di gberra. Ọbẹwẹ wa gbọn, ayobọ wa ọbẹwẹ. Ọbẹwẹ wa gbọn, ayobọ wa ọbẹwẹ. Ayobọ wa ọbẹwẹ, vbene na gbọn, ayobọ wa ọbẹwẹ. Ọbẹwẹ wa gbọn, ayobọ wa ọbẹwẹ. Ọmọ wa gha rrọọ vbene na gbọn. Ọmọ wa gha rrọọ vbene na gbọn. Ọmọ wa gha rrọọ vbene na gbọn. Ẹghi yo nọ yo bọ ya wo, na hu yo tọ ni ẹgha yo. Wa wa khian ru nene emwi tun, u khian ru nene vbe ẹvbo, a ma ghe mwẹ ghe rhie emwi na gbọn ghi ye. Na ta lele ọmwa wẹ wa ghi ye egbe rrie o, wa ma ghe mwẹ ghe rhie emwi na gbọn yo. A ma ru ẹwe ne ọ ta khọ ọmwa o. Vbe obẹwẹ wa gbọn, ayobọ wa obẹwẹ. Vbe obẹwẹ wa gbọn, ayobọ wa obẹwẹ. Ayobọ wa obẹwẹ vbene na gbọn. Waiter. Ayobọ wa obẹwẹ. That one you want? I'm a Belly's Hennessy Brandy Brigadier Punch. Good, good, good. Avbe ayọn ne uwa guan kaba. One packet here as take away. Okay. As take away and u rhie one bottle of Star, mẹ ne ọ wa kagha bọ cold. All right. Hey, Mudia, Mudia. Una da even wa. Wa vbe something soft. Minerals. Mineral, okay. Fanta mi. All right. Fanta. Wa lele amọ vbe sẹ, ne ọ ye vbe ha sa vbe fa mu mwẹ. Fanta mi. Okay. Mẹ rre Abuja nia, ma sẹ do. Mẹ i ghẹ do da, mẹ rre Abuja. Weekend, by weekend, that's it. Your order, ma. Hey, where's it? La bien, la bien. Negroni, Arizona, Napoli. Ẹhẹn, wa mẹ Sentoni. What of Red Label? Okay, now, one packet in it, I'll take away, okay. I'll take away, eh? Okay. So, and what of, what anything like pepper soup meat? Any? The beef na raw my car, the pepper soup, either one more year. Okay, okay, oh, no, soon. Before cake by one, Yes. Pepper soup ni are ready. Well, like two plates of pepper soup as take away. Then the beef, like 20 pieces. Okay. 20 pieces. 20. Take away. As take away. All right. Okay. Go. Where's it? Sorry. Ẹghẹ na ta egbe na, wẹ si gbe, iya ebo ko teki ma. One hour ta, 1 hour ma gba. Ẹghẹ na, 1 hour ma gba. Ẹghẹ na gha gbe hold up ni wẹ vbe akọni ba ya. Akọni ba. Hold up mu. Wẹ rhie igho mẹ ọmọ ẹkpa. Ba rhie igho mẹ ẹkpa. Mẹ ọma, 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 ọma. Baba na o, baba na. Igho rọ gba. Show that one. Good. I will. No problem. Go ahead. Ẹ zẹ ya vbe useless driver na ye. Ẹ na kha do ka ma emwi khian service motor. Ifu ẹ rri motor. Why now? Ifu ẹ rri motor. So what now? Ibọ vbe service nọ, nọ ka dọ ni yi nẹ. Ẹ rhie igho nẹ ne ọ ya de fuel yọ. Ọ khian sẹ vbe ẹmwẹ na. Yeah, wa. Ẹ sẹtin. Hello. Baby. Hey. What's up? How far? Okay, okay. Oro wa me? Okay, okay. My baba na. Let's say 15 minutes time. Ne 15 minutes time. Ọ ma, ide baba no ta lẹ vbe gbe. All right, I love you too. I love you. Ọ dia na mi o. Ọ ma na. Take care. Ide baba na. All right. Love you. Bye. Uwẹ sẹ, wa ma, wa si wa hin. Sokpan ọkpa na hama wa rhọkpa. Emwi ọnii wa hama wẹ na, I wa gbe ẹre hama wẹ, so there's no need a ya mu ẹlẹ ye nuẹn. Vbene u miẹn mwẹ na, imoto yi, armed robber moto. And wẹ vbene ọ ye evba la imoto yi. So, emọ ne uwẹ la imoto yi. Iro na wa ẹko te emwi na one on one. You understand? And based on code o. So, vbene ọ ye na, wẹ a miẹn mẹ a gha dee, wẹ lobọ nọkpa. You understand, rhunmwuda mẹ vbe okpia ne imẹ khian rọnmwẹ, ne I kakabọ ru ẹmwẹ sa yọ. U ma understand? So, and okpia ni nian ọkhọ. And erha esoja nọ. Mẹ khian ru ne uwẹ do gbe uwẹ hin guy vbe eke ne iran ye ne iran do zẹ uwẹ. Because u ma gbe. Ẹ tama ọmwa rhọkpa o. So, emwi ọnii khama ruẹ na, ọre wẹ, ne u la owowo, ne u ya waste your precious time, ya disturb mwẹ. Ọ si na, okay, ne I wa sacrifice time na nuẹn, ne I wa do tota gu ẹre wan yọ. At least wa vbe ta wẹ appreciate ọna, ẹhẹn. Ẹ u ma vbe tọ ni because irẹn ghe ọmwa ne ọ ye emwi rre khin. So ne u la owowo, ẹ ọghe ẹzọ vbene a wa vbe ye ikuta na, ne u la unu gie a ye rriọ. You understand? Because wa ye na wẹ ya business ma, maybe wẹ a tota rhie vbe a ye, you understand? Iran wa gha gbe, a gha tu egbe. Ne u la owowo, ne uwẹ ye, ne uwẹ gu mi, ne ọ mẹ, so ẹ gha waste your precious time. Ne u la owowo yẹn. You must go. Anyway, no problem. All right now, take care. Yeah, you understand though. Ne u la owowo, ne uwẹ i gu mwẹ guan. What's it, sha? All the same. Epa, your bill. Okay, bill. Ni no. 15,000. 15,000. Sister ni ban khian kpa, ọ na rhie one Hennessy, Baileys kevbe Two plate of pepper soup. You have me with no order. See, and that's why no answer. Epa, no na 15,000, 3,000 naira na. Yeah. Epa, wẹ miẹn miẹn miẹn. Yes, you are right. Wallet nẹ. Wallet nẹ. Mẹ miẹn trouser nọ kẹ. Epa, e trouser ni wẹ a jọ rre, vbe kene wẹ na gha yan wẹ a do mu ẹmwẹ na. Ah. Uwe 15,000 naira, rhie 3,000 naira kẹkan ye otọ. Ọma, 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 ọma. I dere balance nọ kẹ rre. Ẹ o, epa, ma run a charity organization, man. You cannot just come here one one, you got the 3,000 naira. It's not possible. Ma ya miẹn manager. Manager wẹ rara? Yes. Kẹ a miẹn. Wa de do wan yan wẹ, miẹn miẹn trouser ye. Erha uche kpa nẹ. Vbe ọ na kpare? Ọ wẹ ne ọ yan kpọnmwẹ ọkhẹ ma vbe sọ. Ẹ oge ha yan bu. Vbe na ta ye wu na yi? Ena ta, ena, ge, a ta ma vbe, a ta ma vbe. Uju kpọngbọn, uye coat, uye vbe ọmwa. A ma wu dẹdẹ ọmwa. Enọ wa ye. E hotel. Wẹ a vbe si vbe dẹgbe la, wẹ a miẹn egbe hotel na, na ma dẹgbe la ọ. Wa wu. Rhunmwuda, u ma sẹ ne ọ la egbe hotel na. U rhie 3,000 a dee. Get out. Wa ye 3,000. Sa ya wa gbọn. Enọ ma ye. Ete wa ma gbọn vbe nọ sef. Wa dey by war. Useless man. Wa mu ide people take na na one. Wa wa na. Ena ta rẹ o. Mẹ kue o. Osa wẹ si. Te uwa lọdọ fi ukpọn gian nia. Uwa fi ukpọn gian. Osa wẹ si. Ọni fi ọgiẹ, kpọnrẹ hotel. Ọ kpọnrẹ hotel. Ọ wọ sẹ, ọ wọ sẹ. Kí a fi yọ ẹgbẹ. Ọ wọ kha mẹ ya, ọ wọ kha mẹ ya, ni ya monitor. I de ba ni ma mi wẹ ya sẹ ya fi ukpọn ya sẹ. Ẹ bọta. Ẹ ta ma vbe, ẹ o, wa fi ukpọn ya ni o. Ja, ẹ mẹ ta mu wẹ na. Lẹnu ta ma vbe. Kpọnrẹ hotel. Mata. Oga, this na the man wey I give the cloth. Okay. This na the man wey I give the cloth. I touch the cloth. Laro wẹ na. Ukpọn ẹvbo yi. Gbẹgbọn. Ija, ẹ ma wa fi mọ na, wa fi mọ na, iwu mọ. Ẹ ma kẹ wo mọ ye ba. Where the cloth na? Where the cloth na? Chop the cloth na. Pardon, pardon, sir. Pardon, sir. What happened? Dọmọ, sir. Hey, my dear. Wọ yan owa na. Owa mwẹ nọ. Wọ yan owa na. Eya. Wọ fi avbe ohuan na ye owa. Ma wan. Ma wan. Ghẹ epa ni tama wẹ. Wa ho ne zọ na ne emwi ne ọ rre otọ na ne kan wẹ. Ah, rhunmwuda wẹ, igbo na ne ọ ma ma na, ne dry clean, ẹ i fi ukpọn na, i ha sa yọ. Ọ na do ya gua avbe ohuan na du ẹki. Ghẹ wa ho ne zọ na kan, rhunmwuda wẹ, I gha ghi lu iran guẹsẹ guẹsẹ, I na lu ovbi igbo na ne ọ ma ma na, otọ ne ọ gbe vbe iran ye na ya khian. Mẹ wẹ gu guan wẹ ya guan vbe na fifi mwẹ fi ẹzẹ. Wa gu iran na guan. Wa gu iran guan. Wa gu mwẹ guan, vbe u ya gu iran na guan. I will deal with you. Lalọ, lalọ. Ni ka ma wẹ 80 years. Ukpe eva rọ vbe ugie. Ẹ ọ ye ni ke wẹ landlord. It's not easy. Wẹ wo. Ya viọ ukpọn ẹgiẹn. Uwa. Ya viọ ukpọn ẹgiẹn. Ya viọ ukpọn ẹgiẹn, ya viọ ukpọn ẹgiẹn. Ili ka wo do ukpọn la ni nia. Ọma, I see. Ọgbalegbe, iran ka vbe uwẹ a. Arrest this man. Idobora, iwinna rẹ o, I'm doing my job. Arrest him. Arrest him. Arrest him. Eguche. Eguche. Hold the cloth. Osanobua ma yan mẹ ma khin. Iwu igho rhọkpa gue mwẹ. Okay, okay. Eba, eba, uwẹ na do si evba nian, uwẹ na do si evba nian. Do hin gha pay ghe aswẹnti ne uwẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Okay. Johnny wa mwẹ vbe ẹvbo vbe Ẹdo. Emwi ọkpa wa ru nian, iyobọ ọkpa mẹ a tie ne uwa. Ọ ma gberra wẹ ne uwa zin egbe ne ọ rre evba nene. By Sunday, mẹ na collect iwinna nẹ. I can borrow your money. Hey. Epa, ọ rre egbe na, ọ rre egbe. Okay, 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 I said this one. Okay, uwẹ ma iwinna, ma can you? Are you praying for my downfall? What's your name? I ma winna dẹ, you know, mẹ rre evba uwa je do kini uwa do a. Why come? Ọ rre egbe ya. Officer, la, this is boy. Move now. Oyu ke oyi. Shut up, shut up, shut up. You have the right to remain silent. Anything you say now will be used against you in the law court. Gbẹmu hian. Dare, kada. Wa mu ye wa ni. Tọ ma ma tọ na. Wẹ ka fi kubo wa na. Ooh, mi kena mu nọ this Sunday. This Sunday. Yeah. Eh, dare. Aja wo ti kọ, aja bo dodo. A wẹ nọ. Iye wẹ o. Iya. Ọna ba ẹ. Ọna mẹ de ba. Iye. 419. 419. Iji di mi ni wọna, di mi ni wọna. Ọna ba 419. Di mi ni wọna. Ọmọ ya Abuja. Ọmọ ya Abuja. Ọmọ ya Abuja. Ọmọ ya Abuja. Wa se station wa. Ọmọ ya Abuja. Landlord. 419, o jẹ mi. Ọna de ba. Iwẹ khian. Abu iko iko. Am I your rock? Ọdẹ rọ. Ọna ba de ba. O ya yi. Mo. Ile ka ya wi ko me wi. Are you mad? 419. Nonsense. Awa bi. Yeah, that's good. Ni kai. Na wẹ dọkpa, bọ a wa. Bọ a wa nẹ nian. Wẹ tọ yan, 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 vbe owa mwẹ. Wẹ, erha mwẹ te do wu sẹ owa na mẹ. Wẹ, ọ fọ ne egbe mwẹ ne ọ la. Idiot. Wa i kọ mwẹ o. Eva na vbe kpa vbọ, e vbe viọ ọmwa vbe la ọ. Ena khin. Ena khin na. Ena khin na. Ah, Epa, you are under arrest. Arrest? Yes. Vbe a ru? U ke gbe ẹkhu la ogha, ya rhie 150,000 ọnrẹn rrie owa. Ano? 150. 250,000. 250,000. Eh. But ọ ma miẹn igho ya sẹ owa. Ẹ mẹ gbe ẹkhu la owa ya rhie 150,000. Officer, ebo na, wa vun unu, wa miẹn. Hey, multiple times. You are a duffer. Ẹ mu mẹ gẹ ria. Wẹ gbe igho vberriọ. Wẹ vbo yi? Ẹmwẹ kẹmwẹ ne u rhie tama na banban yan, a khian lo nuẹn vbe gberra ma. Officer rhie. Yes. Pàdé ẹkẹ mu. Multiple times. Ẹ vughe gbe. Di mi rẹriẹ. Lele ya. Ọna mi. Ẹmwẹ kẹmwẹ ne u lo ma na yan, ne u rhie tama, a khian lo nuẹn vbe gberra ma. Officer, la o. La o. Vbene ọ wa na igbo na, ẹmwẹ nẹ, ọna mwẹ 250,000. Ẹriọ! Ọ wa so gba. Ọmọ gẹrẹ ma. Gẹ, a so gẹ, mudia, my brother. Ọ wa na, mẹ wa settle na. Ọ wa sẹ tenant mi na. U gha sẹ court, u pay the judge. Ọhubẹwe wa gbọn, ayobọ wa hubẹwe. Ọhubẹwe wa gbọn, ayobọ wa hubẹwe. Ayobọ wa hubẹwe, vbene na gbọn, ayobọ wa hubẹwe. Ọhubẹwe wa gbọn, ayobọ wa hubẹwe. Ọmọ wa gha rrọọ vbene na gbọn. Ọmọ wa gha rrọọ vbene na gbọn. Ọmọ wa gha rrọọ vbene na gbọn. Ẹghi ono ye obọ ya wo, na hu ye otọ ni ẹgha yo. Wa wa khian ru nene emwi tun, u khian ru nene vbe ẹvbo, a ma ghe mwẹ ghe rhie emwi na gbọn ghi ye. rrie o, wa ma ghe mwẹ ghe rrie emwi na agbọn yo. A ma ru ẹwe ne ota ọ ma o. Evba obọ ẹwe vbe agbọn, ayobọ wẹ obọ ẹwe. Evba obọ ẹwe vbe agbọn o, ayobọ wẹ obọ ẹwe. Ayobọ wẹ obọ ẹwe vbe nene agbọn, ayobọ wẹ obọ ẹwe. Evba obọ ẹwe vbe agbọn, ayobọ wẹ obọ ẹwe. Emọ wa gha rrọọ vbe nene agbọn. Emọ wa gha rrọọ vbe nene agbọn. Emọ wa gha rrọọ vbe nene agbọn. Ẹ ghi sẹ ẹdẹ khọn ẹn ne ọ ye obọ ya wo. Ẹ na ru ye otọ ni ẹ gha re o. A ma guan kọta wẹ ne ota ọma ọmwa, wa ma ghe mwẹ ghe na ta lele ọmwa, wa ma ghe mwẹ ghe rrie emwi na agbọn iye. Eo, gọsọ oghian mwẹ yi mwẹ. Usẹte ne ọmọ na gbe orhu ipele kugbe ọbọ oghe emọ na. Ukhian ne ọ ghi ye unu lotọ lughu khian o, ne u ma kue miẹn evba ẹdẹ, ẹ ghi ye wa ma ghe mwẹ winna obọ rhọkpa ẹ ghi rre obọ. Ena obọ ẹwe o, a vbe ru nene o, ayobọ wẹ obọ ẹwe.